Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, puja kepada Allah, kemudian salawat kepada baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam serta kepada sahabat beliau sekalian, dan doa kita bersama kepada alim ulama, baik ulama mutaqaddimin ataupun ulama mutaakhirin, serta ulama yang muktabar dalam pandangan Allah Subhanahu wa taala. Ini sebagai penghormatan dan kata-kata kemuliaan dari lentuan kepada gede-gede yang berbandung yang katruh bak majlis yang mulianya, terkira Allah Subhanahu wa taala beri kesehatan sabi-sabi sehingga sempat terlaksanakan majlis yang akan datang pada Jumat yang akan datang. Amin ya rabbal alamin. Jadi bak urang yang mulianya, tersambung pembahasan yang kali tersampaikan bak Jumat yang berikut. Jadi yang kedua daripada rukun sembahyang yang kali kita bahas, berdiri bagi orang yang puasa pada sembahyang wajib. Jina tamong pada rukun yang kelai. Rukun yang ketiga yaitu takbiratul ihram. Takbiratul ihram. Maka rukun sembahyang yang ketiga adalah takbiratul ihram dengan lafaz Allahu Akbar. Maka tiada boleh dengan lafaz yang lain walaupun salah satu daripada kalimat tersebut ada nama Allah. Jadi rukun sembahyang yang kelai daripada belah buah rukun yaitu takbiratul ihram. Makna takbiratul ihram menyertai secara logat Arab takbirkan Allahu Akbar. Ihramnya mengharamkan pekerjaan yang awal hala, tapi begitu takbir Allahu Akbar maka haram tak kerjakan pekerjaan tersebut. Lagi contoh di luar sembahyang segohlom takbir Allahu Akbar pada hubu kan je tak pada hubu. Jika tajib sekolah takkan Allah wa akbarnya. Tetapi begitu katakan Allahu Akbar ketika terlaksanakan sembahyang, maka di sinan haram bagi kitanya untuk payung. Haram bagi kitanya untuk je. Hai deku kah mungkin dia payung tengah sembahyang. Memang mungkin dah berupingan itu. Tetapi kadang-kadang dalam babah gedaya na sisa-sisa makanan kena yang nyan pun haram bagi kitanya untuk dapat baju. Nyan termasuk bukan barang-barang yang dianggap makanan. Dianggap makanan. Makanya ketika gedaya tajib imameh, le tajib sembahyang tajib imameh, nyan yurah babah ile. Pakan yurah babah kemungkinan besar begitu kita nyatakan Allahu Akbar itu roh nu'ud ibadah yang menjampu dengan imameh tersebut dan terasa baru kemudiannya nasah sembahyang dah mudahnya yang bila imameh terasa rasa manis di. Tetapi bila i-nya ada pengaruh, i-nya yang kami jampu dengan ibadah ada pengaruh yang baik sengaja kena ibadah jenut ada dengut ibadah yang hanyut igenahan hanyut adanya ada pegah jelas karena terjadi igenahannya dari ulai biasa. Dari ulai tebin kepada rukun yang lewat daripada batasan kha menyukai tebin kenanya pakai betul terun ada masalah yang baik sengaja batu sembahyang monya igenahannya adapun ibadah jadi ketika genaya selesai tajib sembahyang tarah bukan tajib imameh nyan yang dianjurkan cuman rah babah berkumur berdebit rasa mamehnya kemudian baru sembahyang. Sehingga nak pertanyaan tengku le kamu cok sembahyang hana kamu sembahyang nilai kibangkit kamu baju boleh. Ketika ingin sembahyang kibana berwudu kembali, maka jawabannya hana. Kibangkit
tinggal cok iya kuat atau ijak bangun rah babah mendong, kemudian laksanakan sembahyang. Bahkan karena ngon diri dapat jubu mono tidak membawaki kepada batal wudu. Cuman kita sembahyang dia dapat jubu, langsung dah sembahyang. Jud. Munyo dah jaga jud, cuma dah jaga anda. Pasti ile ibabah yang rasa masam-masam kepada rukun yang membawaki kepada batu sembahyang. Jadi setelah kena pajobu atau setelah kena tajib imameh sedangkan kena kana wudu, yang cara ji tinggal yarah babah mendong kemudian laksanakan sembahyang. Jadi ini pembahasan Allahu Akbar. Jadi maka rukun sembahyang yang ketiga adalah takbiratul ihram dengan lafaz Allahu Akbar. Jadi lafaz yang jud tak pakai ketika takbir Allahu Akbar. Jadi hanya yang lain. Maka tiada boleh dengan lafaz yang lain, walaupun salah satu daripada kalimat tersebut itu nama Allah juga. Lagi contoh Ar-Rahman Akbar. Ar-Rahman kerana Allah. Kemudian Akbar lagi biasa aja. Ar-Rahmanu Akbar hanjut lagi nya. Hanasa takbir. Walaupun Ar-Rahmannya menyerta dalam ketentuan Allah termasuk Allah nan Tuhan, Ar-Rahman juga nan Tuhan. Cuman haji ganto lafaz Allah dengan selain lafaz Allah tersebut. Haji ganto dengan selainnya. Haji ganto dengan selain daripada lafaz Allah. Berarti haji takun Ar-Rahmanu Akbar haji. Walaupun Ar-Rahmannya menyatakan dalam kitab-kitab juga nama Allah. Kemudian haji lam taganto lafaz Akbar. Lafaz Akbar taganto. Allah takun Akbar hana. Kibat takun Allahu Kabir. Alih juga ada. Allahu Kabir makna dia raya je. Akbar makna besar, Kabir juga makna besar. Allahu Kabir lanjut. Mesti dengan lafaz Allahu Akbar. Kemudian lanjutlah tergantung lafaz akbarnya dengan kalimat lain. Lagi contoh Allahu Azim. Allah tidak takun, cuma akbarnya tergantung dengan azim. Allahu Azim takun. Azimnya menyatakan makna besar ke mana? Akbar juga besar. Walaupun makna sama, tetap hanjit ganto lafaz akbar dengan kalimat lain. Kemudian lagi contoh dalam Allahu A'zam. Allah Maha Besar jid, A'zam. Hanjit pakai lagi nya. Kibanjit mesti ketika takbir dengan lafaz Allahu Akbar. Nampak kan? Berarti lafaz Allah dengan akbarnya nyan hanjit ganto. Hanjit ganto, hanjit ubah. Yang jid tambah handu. Lafaznya bertetap lagi roji. Cuma tambah, yang tambah adalah pembahasan hukum. Berarti di sini kepegang maka tiada boleh dengan lafaz yang lain walaupun salah satu dari kalimat tersebut nama Allah juga. Walaupun nan Allah pada kalimat tersebut, bila kata ganto kalimat daripada Allahu Akbar, tetap nyan hanjit ke lafaz takbir. Maka karena itu dalam pembacaan takbir mesti dengan lafaz Allahu Akbar. Tidak boleh kurang huruf-huruf dari dua kalimat tersebut. Jadi hanjit dah huruf-huruf lagi. Contoh Allahu Akbar. Ba akbarnya nalih. Takun tu Allahu Kabir. Allah Kabir takun. Alih kagadah. Hanjit. Jadi dalam pembacaan Allahu Akbar mesti huruf-huruf yang tersebut oleh syarak tersebut benar tekun mendung. Allahu Akbar. Hanjit. Tidak boleh kurang huruf-huruf dari dua kalimat tersebut.
Dan boleh bagi kita menambahkan alif lam pada lafaz akbar. Lafaz akbar seperti contoh Allahul Akbar. Allahul Akbar. Yang penting akbarnya mentona. Tetapi dina gedanya kada tambah alif lam ba Allahu Akbar. Lam syara' lam kitab boleh. Yang dipegang no yang be kurang daripada kalimat Allah Akbar. Allah Akbar. Be kurang. Tambah yang salah satu haji meno je tambah alif lam pada lafaz akbar. Berarti ada dekan Allahul Akbar je. Cuman tanya kalau lagi haba muno kiban tetap kita pakai Allahu Akbar pakainya. Cuman andaikan terkunci ada dekan Allahul Akbar tetap dikira katanya sah takbir. Dan boleh juga menambahkan sifat-sifat sesudah lafaz Allah daripada sifat Allah, satu ataupun dua. Tambah setelah Allahnya sifat Allah. Lagi contoh Allahul Jalilul Karimul Akbar. Allahul Jalilul Karimul Akbar. Nya bila nada untuk buat tipi-tipi ketika takbir Allahu Rahmanu Akbar kiban nasah maya sah takbir sah. Pokon sah karena lafaz Allah mantauna, Akbar mantauna, Ar-Rahman yang merupakan sifat daripada Allah yang tambahan. Lebih daripada dua buah sifat. Munyaka lebih lanjut. Lagi contoh belum? Allahu Rahmanur Rahim Azimu Akbar. Allah Ar-Rahman Ar-Rahim kemudian Al-Azim heboh. Dan heboh aja. Dua boh paling le. Jadi ketika ada untuk bagi tipi nanya. Tipi-tipi Arab ketika takbir Allahu Rahmanu Akbar. Pernah ada dengar lagi nya. Kipan aku nasah takbir sah. Yang bila ada ende pegang nagawatat tipinya aliran sesat kayak Bruno Guru kon. Yang kalau aliran sesat memang dalam kita. Dan boleh juga menambahkan sifat sesudah lafaz Allah satu atau dua daripada sifat-sifat Allah. Lagi contoh Allahul Jalilu Akbar. Yang contoh tamah sama sifat Allahul Jalil Akbar. Allah kemudian jalilnya sifat Allah bermakna lemah lembut. Allah yang maha lemah lembut lagi yang besar. Allahul Jalilu Akbar. Yang jalilnya kenjalilnya nasah takbir dengku. Jawaban sah. Bahkan karena jalil merupakan salah satu sifat daripada sifat Allah yang dibolehkan oleh syarak tambah sifatnya di antara lafaz Allah dengan lafaz akbar. Atau contoh yang kedua, ditambah dua buah sifat. Dibanggakan Allahur Rahmanur Rahim Akbar. Allahur Rahmanur Rahim Akbar. Antam dah dengar berkot? Antam? Ternyata lagi tak nanya. Ar-Rahman bukan Allahur Rahmanur Rahim Akbar. Yang penting lafaz Allah benar, kemudian lafaz akbar benar. Lafaz Allah bermubah, lafaz akbar pun bermubah. Mengenai tambahnya kondisi ini. Yang pertama kekeliruan syarak yang ditambah alif lam ba lafaz akbar. Allahul Akbar je. Atau tambah sifat daripada sifat Allah antara Allah dengan akbar. Allah Ar-Rahmanur Rahim Akbar je. Cuman sifat yang ditambahnya lebih daripada dua.
Baik damong le, menyoka damong le nyan ka dianggap le, menyoka le hanasah takbir. Berarti je takun Allahul Jalilu Akbar je. Kemudian Allahur Rahmanur Rahimu Akbar nya dua boh contoh ini. Yang hanya Allahul Jalilul Azimu Halimu Akbar. Yang hanya Allah karena Allah ya. Ar-Rahman, kemudian Ar-Rahim, Al-Azim, baru takkan Allahu Akbar. Yang hanya hanasah takbir. Yang bolehnya hanasah takbir. Yang terpegah orangnya nya tambahan ilmu begitanya. Mufumnya apa? Andaikan na urung puput yang laginya rupa, berarti gedenya kada debu yang bahwanya sah sembah. Tengku tanya toh dah puput debu, pe yang terpegah banyak atau yang barakon dah debu. Laksanakan yang barakon dah debu. Kenapa kau menyotanya wajud ke imam? Takut Ar-Rahman bukan Allahur Rahmanur Rahim Akbar. Nyan bila urung didikut hana mengerti tentangnya ragu yu semayang kahanata semayang rohnya kahanata padahal kon hanata gopnya hana hukum. Jadi uronya nyo tambahan ilmu. Tunggu kamu laksanakan kiban laksanakan lagi berakon Allahu Akbar ya. Mengenai naurungkan Allahul Akbar sah semayang sah tak takbir. Naurungkan dalam tengku Allahur Rahmanur Rahimu Akbar iban juga sah. Yang anasah sifat yang ketamah tersebut lebih daripada dua. Lagi contoh Ar-Rahman bukan Allahur Rahmanur Rahimu Azimu Akbar yang lanjut karena lebih daripada dua. Yang empat kedudukannya empat kedudukannya yang tersebut yang berpraktek tu hana praktek yang sebagai ilmu pada diri kita. Pakon dah pegang praktek menyo praktek anu dirikut idang likutnya mufum dah ni pegang mah ke kam demi aliran tetap berakon Allahu Akbar nyo karena Allahur Rahmanur Rahim kan barakah nampu kaijah majelisnya. Padahal kon telah tengku Cina dalam kitab laginya. Jadi yang sebagai tambahan ilmu pada diri kita. Jadi laksanakan lagi barakon Allahu Akbar. Kemudian andaikan naurung baca Allahul Akbar baca je. Atau baca getamah sifat Allah di antara Ar-Rahman dengan Allah dengan Akbar. Getamah sifat Allah antara Allah dengan Akbar. Lagi contoh Allahur Rahman kemudian Ar-Rahim Akbar. Karena Ar-Rahmanur Rahimnya sifat sebenarnya. Contoh Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Ya, kalian nyampa kedudukan ini. Gampang kedudukan ini kan. Dan tidak boleh ditambahkan daripada sifat-sifat tersebut itu. Maka bila lebih daripada yang telah disebutkan maka tiada sah takbiratul ihram. Mafhumnya apa? Bila yang tertambah menol lebih daripada dua buah sifat maka nyan takbir katanya hana sah. Lagi contoh Allahul Jalilul Azimul Halimu Akbar tadi nyan hana sah. Bahkan yang pertama kata-kata Jalil kemudian Azim kemudian Halim kemudian mendatangkan Akbar hanasa. Maka karenanya maka hal yang perlu diperhatikan dalam takbiratul ihram putbah yang pertama tidak boleh mengubah dua kalimat tersebut. Tidak boleh mengubah dua kalimat Allahu Akbar itu. Kiba mana tidak boleh mengubah? Hanjut taganto dengan lafal
lain. Hanya tak ganto dengan lafaz lain, hanya tak berkurang lafaz-lafaznya. Adapun tamak nya nak sebut ikut. Mengenai tamak dia nak sebut ikut. Yang baik lafaz Allah dan lafaz akbarnya mubah. Yang baik mengenai tamak antara Allah dengan Ar-Rahman, yang kali disebutkan ikut. Dia tamak ba akbar alif lam. Dia tamak antara Allah dengan akbar sifat daripada sifat Allah. Cuman baik terlampau le penumbak dua boh mentang-mentang. Empat. Yang pertama. Kemudian yang kedua, bacaan takbirnya mesti didengar oleh telinga sendiri. Bacaan takbirnya berdengar oleh gelinyung kita. Yang wajib. Karena rukun qauli menyertai dalam kitab-kitab mengsangkut dengan sama Allah. Mufhum jipa Allah gedengar apa yang getanya baca. Dan getanya wajib ketika kita baca rukun qauli paling kurang berdengar oleh gelinyung getanya. Yang paling kurang. Jadi menyemenang bacaan lafaz takbir berdengar oleh gelinyung getanya, maka hana sah takbir bila hana lengar oleh gelinyung getanya. Kibat jenda kan apa? Lama mati lagi. Atau memang babah Honda. Hana apa? Hana lengar. Yang modelnya hansah takbir. Takbir paling kurang berlengar oleh gelinyung getanya. Hai kurang gelengar pun mungkin mana? Allah. Mungkin lagi ya. Dia macam Allah. Atau alur nyala. Yang penting kira-kira lafaz yang tak bacanya terdengar oleh gelinyung getanya. Yang hal yang wajib ketika bacaan takbir. Yang bermesti terdengar, bermesti terdengar. Kemudian yang kelima, menjaga makhraj dan hurufnya. Lafaz takbirnya terjaga makhraj dan hurufnya. Contoh Allahu Akbar. Sampai Allahu nya laukum. Allahu Akbar. Allahu badadah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sampai Allahu Akbar. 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 Baca akbar tu. Nyala mana? Makhrajnya perle. Sampai naqal qalah mainan. Allahu Akbar. Salah. Mesti Allahu Akbar. Kemudian yang keempat, menjaga segala mat dan tasdiknya. Mat Allah panjang. Allahu Akbar. Mat dan tasdid Allah. Kemudian dalam pembacaan Allah juga yang perlu diperhatikan sampai panjang alif. Allahu Akbar. Lanjut. Bisa jadi nanti makna alihnya alih istifham. Adakah mana? Adakah bermula Allah itu besar? Tentu jawaban perlu jawaban. Lanjut lagi nya. Nauru pegah Najid kadang-kadang terdengar urung baca lagi nya. Allahu Akbar. Nya alihnya terwaham akan alih istifham yang bermaknanya adakah. Adakah bermula Allah itu raya? Tentu perlu jawaban iya ataupun tidak. Nya lanjut. Kibancit Allah alif musadu ba'lam. Allahu Akbar. Tengku alihnya tak urung baca kadang-kadang panjang dah lagu. Padahal yang mat asli. Allah matabaiyah. Allah. Nak urung baca apa yang baca? Allahu Akbar. Kibat sah. Menyodai dalam kitab boleh lafaz Allah gede panjang ukuran 7 alif berbelah harkah.
7 alif belah harakat walaupun inang geduleh mat asli atau mat dhamai itu. Yang dalam kitab boleh bak lafaz Allah panjang li 7 alif belah harakat termasuk ba'adan. Ba'adan juga demikian. Je ba'adan panjang ba Allah. Kita kan Allahu Akbar kepa untuk penjelas ni untuk panjang ketika dan panjang takutnya tanya akan jelas ni nanti. Tapi dia kata Allahu Akbar kan jelas ni. Hana ham tu meju. Banyak apa? Jadi standari mana dalam begitu Allahu Akbar ina bermain nan hati sengaja dalam sembahyang maghrib le rakaat menghadap kiblat karena Allahu Akbar. Yang paling menjaga segala mat dan tasdiknya. Yang panjang tabu panjang bahasa haji dan yang bertasdik baca tasdik. Sampai mana ada Allahu Akbar hanya mesti alif musadu ba Allahu Akbar. Kemudian menyurung bisu gibat. Adapun bagi orang yang bisu, ketika takbir hal yang wajib dilakukan adalah menggerakkan dua bibir dan lidahnya. Serta daging pada akhir anak lidah. Tuh. Anak ruku. Serta daging pada akhir anak lidah. Yang ada pada langit-langit. Anak bukan? Anak hukum. Dan ukurannya semampunya. Berarti bagi orang yang bisu, cara takbir babah memet dua bibi, kemudian lidah menggoyang becut, kemudian benar anak lidahnya benar gerak acid. Anak rukungnya benar gerak acid. Allah. Aku nak. Yang prakteknya bau orang bisu. Jadi hanya orang bisu nak. Hanya mesti benar gerak bibir, kemudian benar gerak lidah, benar gerak daripada anak rukung tersebut. Hanya bagi orang yang bisu. Kemudian begitu juga dengan rukun-rukun qauli yang lainnya. Dan rukun qauli yang lainnya Fatihah. Ketika Fatihah bagi orang bisu juga demikian. Gimana cara? Wadi bacaan benar gerak babah, kemudian benar gerak lidah. Kemudian ada rukun bergerak jin. Seperti Fatihah, ada rukun qauli Fatihah. Kemudian tahiyat akhir, kemudian salawat dan salam. Kita 5 rukun qauli ya. Yang pertama takbir, yang kedua Fatihah, yang kelima tahiyat akhir, yang keempat baca selawat dalam tahiyat akhir, yang kelima selawat dan bukan salam yang pertama. Ya, enak ini. Nah pertanyaan silahkan.